Hola chicos, hola chicos, hola chicos. Tenemos que correrle, o si no ese tornado gigante nos va a alcanzar. ¿Sabes que me voy a quedar aquí? ¡No! Estamos bien. ¡No! ¡Ah, es verdad! No es verdad, no es verdad. Córrele. Estamos quedando bien caca y en pupu. Y por aquí ya nos lo están comiendo. ¡Ay, no! Me comen. Vamos, tú puedes, nos están jalando. ¡No! Me están jalando, ayuda. Tú puedes, Mateo. No es que te arranquen del piso. Es lo que está. Aquí nos quedamos quietos. Ah, no se siguen No te levantes, no. Ah. No te levantes, no. No te levantes, no. ¡Ah! Me dormí. Me quedé dormido. ¡Ah! ¡No! No. Sí, me morí. No, es verdad. Y córrele. Spawnea uno. ¡Que spawnees uno! Ya. No es verdad. Están arrancándole el piso. Vamos a escaparnos. Nos persiguen. Que me persigue ese tornado tenebroso. Córrele, güey, ya nos persiguen. Estamos muertos. Persigue un tornado mortal. Ya me arrancó muchas veces. Ayuda, me persiguen a mí, no a ustedes. Por fin ya me subí a la carretera. Ay no, ya no tengo esperanza. Mejor vamos por este lugar. Vamos, vente. No, vamos a ir por este lado. Porque creo que es más a salvo. ¿Ustedes creen que me jalaron muchas veces? Me jalaron muchas veces. El tornado me trabó. Oh, mira, yo estoy salvo. El tornado me dejó con vida. Estamos bien de forma. Pero bueno, ya no te formes, por favor. Se está moviendo muy rápido. Se mueve muy rápido. No es verdad. Sus tormentas ya me están comenzando a arrancar del piso. Pero yo sigo vivo. Yo todavía sigo como nunca. El tornado va para allá. Creo que persigue a alguien. No persigue a nadie.
Creo que es un IFV. Se acerca a mí. ¿Eh? A mí. Quemando todo el sistema que no deja que el carro se levante. ¡No veo nada! Me dejaron todo dañado. Nicola. Pobre Nicola. Nicoleta. No quiero. Yo quiero estar aquí.